İşğalciler Qara deñiz üstünde Amerika istihbarat cihazlarına qarşı çıqmağa planlaştıra. Rusiyeniñ mudafaa naziri Andrey Belousov öz tabiylerine bu kibi emirni berdi. O, öz baş ştabına ğarbiy provokatsiyalarğa tez cevap bermek içün teklifler ketirmege emir berdi. Belousovnıñ degenine köre, Amerika Birleşken Devletleriniñ strategik istihbarat uçaqlarınıñ Qara deñiz üstünde uçuvları, sanki dersin Rusiye aerokosmik küçleriniñ uçaqlarınen ava meydanında çeşit türlü adiselerniñ yüz bermesi ihtimalını arttıra. Daa bir bildirilgen sebep şunda ki, bu insansız ava teçizatları Ukraina mudafaa quvetlerine malümatlar toplay, bundan soñra ise Ukraina quvetçileri yüksek doğrulıqlı ballistik ve seyir raketlerinen Qırımda ve işğal etilgen cenübiy yöñelişlerge ücümler kerçekleştire. Eñ çoq Qara deñiz üstünde RQ-fo Global Hawk adlı amerikan istihbarat dronları çalışa. Bu yüksek keyfiyetli strategik bir apparattır ve istihbarat malümatlarınıñ doğrulıq seviyesi pek yüksek. Saat içinde Global Hawk 200 kilometr mesafede 138 biñ kilometr meydanında eki biñge yaqın resim ala bile. Lâkin ne içün Moskva Amerika istihbarat apparatını qorquzmağa niyetlendi? Zaten, işğal etilgen Qırımdaki Qara deñiz suvlarını er kün çeşit türlü NATO azaları memleketlerinden, atta Türkiyeden kelgen istihbarat uçaqları közete. Olarnen moskvalılar munasebetlerni saqlamağa tırışalar. Qırım yalısında 200 kilometr uzaqlıqta sıq-sıq kelgen musafir İngiltereli River Joint. Yañıluvdan evel o, 400 kilometr mesafede futbol topu ölçüsindeki noqtanıñ izini tutıp ola edi. O, 450-500 kilometr uzunlıqtaki trayektoriya boyunca raketanı tapıp, izlemege, raketa motorınıñ söndürilgeni annı yüksek doğrulıqnen belgilemege, em de 100 metr doğrulıqnen atuv ve tüşüv noqtalarını esaplamağa qabiliyeti bar. Bu kadrlarda Britaniyanıñ Rivet Joytını Rusiyeniñ Su 27 ve MiG 31 uçaqları taqip eteler. Amma olar, elbette ki, NATOnıñ istihbarat uçağını urıp tüşürmege iç bir vaqıt cesaret etmediler. Cenk yıllarında rus işğalcileri bir kere Amerikan istihbarat dron MQ-9 Reaperni urıp tüşürmege qarar berdi. Bu vaqia keçken yılnıñ mart 14-ünde yüz berdi. O vaqıt Rusiyeniñ eki Su 27 uçağı Qara deñiz üstünde halqara ava meydanında çalışqan Amerikanıñ ava quvetleri apparatını havflı bir şekilde yaqaladılar. Ruslar iddia etkenine köre, dronnıñ ögüne yaqıcı taşlap, onı kör ettiler. Amerika Birleşken Devletleriniñ askerleri ise onı batırmaq mecburiyetinde qaldı. Soñra şimdi endi sabıq mudafaa naziri Sergey Şoygu böyle cesürlik içün rus arbiy uçucılarını mukâfatlandırdı. Я не знаю іншої армії у світі, інших ВПС у світі, які б нагородили пілота за те, що він врізався у безпілотник. Якщо це хоробрість, то, по-моєму, це смішно. В кращому разі, він просто ідіот. Ruslar Amerika istihbarat dronlarına nasıl cevap bermek kerekligini belgilegende, endi belli olğanına köre, NATO MQ-9 Reaperslerni Romaniyadaki Mihail Kogalniçianu aviabazasında yerleştirecek. Bu yer Avropada eñ büyük NATO bazasına çevirilecek. Aynı zamanda bu yer işğal etilgen Aqyardan sadece 400 kilometr uzaqlıqta buluna. Aqyarnıñ şimaliy qısmı daa da havflı. Şeerde 600 beton sığınaq qurulacaq ve ballistik telüke aqta haber berilecek. Bu aqta acele toplaşuvnıñ neticelerinden soñra işğalci memuriyet reisi Mihail Razvojayev bildirdi. Aynı vaqıtta Aqyarnıñ şimalinde raatlanmaqnı tavsiye etmeseler de, yalılar raatlanğanlar içün qapalı olmaycaq. Hatırlatamız ki, tek bir qaç kilometr uzaqlıqta eki arbiy aerodrom buluna, Kaça ve Belbek. Ava telükesi ilân etilgen soñ naqliyat toqtaycaq, amma yolcularğa soqaqqa çıqmağa ruhset berilmeycek. Что не дай бог что-то произойдет с водителем в момент атаки, движение быть не может. Но тем не менее, значит,. В, в данной ситуации люди должны будут оставаться в самом транспорте. Там будут дополнительные средства и наборы для первой медицинской помощи. Bundan ğayrı, Razvojayev Balaklava köyüniñ havfsızlığı pekitilecegini, gece ise oña serbest kiriş qapalı olacağını bildirdi. Gaulayter ukrain pilotsız qayıqlarından saqına. Onıñ aytqanına köre, anda suv yüzüni közetmek içün qoşma postlar qoyulacaq. Kerekli donatmalar, Razvojayevniñ aytqanına köre, endi bar. Значит, она представляет, по оценке специалистов, угрозу, особенно с постоянно рекламируемыми товарищами, значит, ВСУшниками, значит, нашим врагом, дронами, которые, по последней информации, теперь как бы оснащены возможностями минирования бухт. İşğalci akimiyet Uçkuyevka yalısı üstünde Ukraina raketası tüşürilgeninden soñra toplaşuv keçirmege qarar berdi. Uçkuyevka Belbek arbiy ava limanı yanında yerleşe. Rusiye Mudafaa nazirligi başta ATACMS raketasını yoq etkenlerini bildirdi, amma çoqqa barmay fikirini deñiştirip, bu Qırım yalısına mahsus planlaştırılğan bir ücüm olğanını qayd etti. Atta raketniñ qalımtıları bütün yalı boyunda degil de, deñizge tüşip tarqalması bunıñ aksini isbatlay. Aynı zamanda yalıda Rusiyeniñ Tor M eki ava raketasınıñ qalımtıları tapıldı. Neticede işğalci akimiyet dört kişi elâk olğanını, olarnıñ arasında eki bala ve 151 kişi yaralanğanını bildirdi. Ayvan aydutı ve ihanetçi Oleg Zubkov bir buçuq kere mal varlıqlarını arttırdı. Qırımnıñ işğalci akimiyeti oña da Qarasuvbazar civarında 47 gektarlıq topraq berdi. Bunen Zubkov Sankt-Peterburgda iqtisadiy forumda maqtandı. Bir qaç kün evelsi ise Oleg Zubkov Taygan parkında Qırımnıñ işğalci yolbaşçısı Sergey Aksönovnen kezip, oña topraq kerekligi aqta añlata edi. Endi bu berilgen arazide ayhanetçi balaban raatlıqhane ve müzey kompleksini qurmağa ve anda kiyik ayvanlar içün sergi meydanını açmağa planlaştıra. Я планирую построить Колизей. Хотя очень-очень сложно и страшно сегодня браться, ну, потому что все мы не в вакууме живем, мы прекрасно понимаем, какой сегодня турпоток, какая логистика, мы не знаем, как дальше будут развиваться всякие события. Zubkovnıñ sözlerine köre, yañı topraqlar da ileride yapılacaq ayvan seferlerinden ketirilgen ğanimetler içün kerekli. Taygannıñ keñleştirilmesi haberinden soñra Zubkov amman işğal etilgen Herson vilâyetindeki Askaniya-Nova qoruğına yol aldı. Andaki rus işğalciler tarafından tayinlengen müdir Zubkovnen rus qanunlarına keçit boyunca muzakereler alıp bara. Bu sebepten Ukraina uquq qorçalayıcı organları onı ihanetçilikte qabaatlay ve qoruqnıñ kiyik ayvanlarını ruslarğa bergeni içün suçlay. Bu on birinci ziyareti vaqtında Oleg Zubkov özüniñ kollektsiyasını çapman zurafelerinen toldurdı. Daa aprel ayınıñ soñunda Oleg Zubkovnıñ arabaları Askaniya-Nova qoruğından üç çapman zurafesini çıqardı. Ayvanlarnı endi Taygan parkına ketirdiler. Bu sebepten Zubkov işğalci akimiyetke teşekkürler bildirmege yorulmay.